Maulate mali Tuhan, disaluk na rin kan di basam nung tapkas pakilaw kami di bagasan manuguton. Maritia asih tolong Tuhan marahi pasal doa kami pasupar rap do keluarga si Solho. Lima di nama kuda-kuda bulu kami di bagasan Tikyon. Atau turat tapkas di bawah salukna. Ditapkar rencana kami. Di mari Tuhan tinang borhak mahami itu kalau di bagasan Solho. Di mana nang calon pasuk-pasuk doa saripeo. Anak guru yang bermati na kosomi. Atau mali Tuhan si orang korban satu nana sama benar. Koma Tuhan apa untuk kami saat itu berasa kayak masa kelas lewat. Tapi bumi balik Tuhan di ulang sama semua. Koma Tuhan apa terus sana pas autor itu Tuhan opat rumah dewa tas taulas doa di kami asal aku Tuhan. Langsung niat kau udah nang mani dari Tuhan yang bukan nabi. Ini kasih pesta asih marah Tuhan. Koma totong nama doman kami. Koma Tuhan apa sautoni padusonya satu tong di bagasan las di ruang dami siapa mukai satu nama ujungnya di kita atau mari Tuhan si maroham bisa lunak kali sa pangalasan mulai saya sama saya ambil Tuhan asa tama sa kami kabasukas tangi mari Tuhan tangi ngele Panginoon namin orang mangasawa ko na anak mo Tuhan Yesus Kristus matangi kami amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janji-Mu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingi-Mu.
demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi parbadia, amen. Jaho badosi parmahanau dang tagamun huranganau, ibana do partupal honokku ai orwan na doau. Namu ali do nga sahapor siyaon, ibana namad judwani sa luhut nasa siulawmu. Martangi yang manita. Ali Tuhan di bata, itatat manasida di bagasan asini roham, pasu-pasu jala ramoti manasida, marhiti-hiti pakkaholongim, rajai manasida marhiti-hiti tod di perbadia, asa mamukka jala marujung di bagasan dame, pardongan saripeon nasidai, tangion matang yang namion, alaniasi dohot holong ni roham. Amen. Ma
siya anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nainalongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai atau dituhata nagabi si pausor-sorota di ulaw tasadarian ulaw las niroha dumubi maganagabi hata si paingot di amuna dua Bobi Renando Luparaja Dohot Jelita Buru Manalu nama jalo pasu-pasu perbogaso dari sadarion wenet hata nitu hata siam Evangelium Yohanes Bidul 15 ayat itu sonoma didok di sini mulumian hamu di bagasan au jala mulumian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang dia pe di pangido rohamuna di hati Indonesia didok jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Mulumian hamu di bagasan au, jalamian hataki di bagasan hamu, jalo hamu ma aha nabi naniluni rohamuna. Selamat datang menang di todong ni para anak keluarga menerima 9. Bagak dari yang nehai dulu sama ni nak dobe 25 satu sebelum menuju nasa atau pengalaman muda yang kamanginan marsari ko mahmon non taguro tu tadi todong namin namunon temang taguro jadi marasing mahita akanong na pumudison tupukon di bayan Lembaga Alkitab Indonesia judulnya Yesus pohon anggur yang benar. Yesus yun jaladohot akan rumalian kita medai parbueni buntai. Itulah buah yang benar yang kita harapkan dalam kehidupan kita. Nama sari pepe tahiring do asal pamaka parbuena inggan. Di nguru bahasa sahala pre pribadi lepas pribadi pe tahiring do asa jumpa kita ka parbuena inggan. Bro nakinga parbuena inggan lima nabui bagak idota nabui tahilala jana nabui hilalaunya karongan. Dan ngulu tahun siap kita galuk marsada di paujak kita tu portibion benda di pangino nguluk tahun asabul gabi sira dohot panodang siap dia madapat parbuena dinggani siap dia parsaudionot ta aka parbuena dinggani lo nakingan parjolo ikon songon hawido nasay lohot totong tu batang pohon ranting nai nanay magparbuyo nakaparbuy ikon lohot tu batang pohon yaitu tubuh Kristus asa jupang nibalak kaparbuy na dengan parbuy na tonggi ikon totondo lohot ibana tu pamatang ni Kristus biniro nakingan mulumian hamu di bagasan au jalamian hataki di bagasan hamu jalo muna ma jumpak kamu ma manang dia pe di pangido rohamuna Tuhan muna dua pe marsari pe sepakat untuk menjadi keluarga Kristen pasti ada harapan ke depan ada yang kita minta ada yang kita harapkan Pak Kirimotai kamu muna dua tujuan nyari waktu songon nadi dohan naking adong do di gilhamu pasu-pasu las niroha parbuinya katangiang parbuinya kapak kirimun na mangulu igilum mudo aka pasu-pasu nasiat Tuhani alani dipangido masiak kamu asa say lohot hamu tu Kristus
marhite parangemuna. Jadi barang siapa yang tetap berdiam dalam Kristus dan firman-Nya diam dalam dirinya sendiri, maka ketika dia berdoa meminta sesuatu kepada Tuhan, maka Tuhan pasti akan mengabulkan. Lehoron ni debatama nasa na pinangilumuna mulumian hamu totong di bagasan ibana jalanian hatanay di bagasan kamu. Si pata na sayholan nanay manarita lo taboto di bagasan ulit taon. Sayholan nanay lomok tatabain. Say tayi gilak kapaso-paso siya Tuhani. Say tayi gilak kapaso-paso lastiroha siya Tuhani. Alay hita dang ulo lohot di bagasan ibana. Say naing lomotta naing manutulomo hita di bagasan ulut taon. Say naing kita mangamudihong ulut taon. Habe waktu jamita epistil tuari minggu jamita pertanyaan manang dia pe dang tuk gugutta manang dia pe gugutta manang dia pe hamalotta habisuhotta dohot habuyotta do anak kanasi dang boy i manabba nangwa pala sa asta ngulut taon nangwa pala saoti tabbani ngulutta moroso debata mangalehon mangaturhon mangaramoti ngulut taon alani asa tungsaha tuhita pangaramotion ni Tuhani asa tungsaha tuhita pasu-pasu ni Tuhani hobat tuak kapakilimota nain sailohot kita tuibana nain saimian hatanay di bagasan ngunukta ganupari ganuptiki di dia pehita maringanan di bagas joro di bagas tabi di hutan na humaliak kita asa tungtutu gabe marparbue ngunuktaon nabui mabelas rohata nabui hilalon nidongan nabui paulihon parnidaata tuari nanengro somni manang diulaon ni nadua hasuhuton diari sadario dusipulan no siat tomani bagas joroon imana patupaon ulaon adat habatahon taigildo akasilas niroha jupak kita marhiti ulauta sadarion alani bohado hita asa dapot hita tarudi hita diaka parbue na tonggi parbuy na siya Jesusi ima kolong niro kanay ikon sa ito tongdo miyan hita di bagasan ibana alani pagkuling tape hatat tape nangak kapagbahinat tape totong mamar pamusatan tuholong niro kanay debata hataridaan ninamiyan hatan itu hatay di bagasan ngulukta di bagasan parangirta ganupari ganuptiki marsanga matuhani bariti ngulungu namang mian mahamu totong di bagasan ibana jala hatanay totong mian di bagasak kamu sadi hari manang dia pe di pangido kamu na pinasita ni rohamu na say na jalaw muna do hopartu parbuy ni tangyang muna martangyang muna mauliati di hori bata Jehovah mahiti Jesus Kristus Tuhan nami upuji pasang kami mangwarmu Tuhan ala hasangapon hamuliyomu di bagasan portidion nang dibagas ang ulunami naong pinatuduhom mo mahiti horong ni roham lumubi na diatur roko partikia sa darion ima di pamasu-masun niya na bor ni Uriam Bobby Renando Lubaraja dohot jelita buru manali siyan holong natutu natakas gabi i mangojar rohana sida Allahumma domas saribe alay ko para to kami na pinadomo ni asi do tolong ni roham do nasida ubay na gabi martomu aka uduk dohot seret ni rohay ro nasida tujulum diari sadarion Allahumma jalo pasu-pasu parduga sosiako alani sah di homa parumah tangga nasida sah di homa nang bulaon habatahon nanay patupaon ni hasutun na dua marga lubaraja lo marga manalo diari sadarion Koma totong Tuhan na mga mulihon maghiti todi probadia ajari jalalehon aka habisuhon lako patumutumo na kaulaw na ringgan na mabelas rohan nami sa luhuna na majalo do na mga lehon lumubi mamasangap buwan alami Tuhan sa dihoma ulaw nami sa hatu na manipulin non masang matotong dibagasang nami pinusi magwarmu dibagasa Jesus Kristus jalo matangiyang Panginoon namin. Amen.
saripioni. Songonondo di lokatan di bata tadi uturuhut pardonga saripioni. Dung ditoppa di bata jomana perjului dang di loas sasada bawai ujung. Alami di pahot dosa halak paropuan naga di donganna. Asa dong donganna mudah-mudahan dohot matukar pikiran. Allahumma mundahun lomoni rohani di bata. Alani ganut na paulak on na niulina. Ia soalan na marmainan na alak upos sadui. Jala songoni manang harap na magbuat na sirangi. Lau songoni manang Tuhan muna dua nuay, parjuru manuay hamu panguli, Bobby Renando Lubar Raja. Hidup kata di debata do asa say haholongan muna pardi kamu naon, song Kristus makaholongi huliyai, nang murah-murah memuruk dopat nasida. Lai siar rohan atau orang mahamat dongan nasida, di bagasan asi dohot orang nasihat tuhata, mardongan dame dohot lebas niroha. Tung sangat mabahek kamu pardong saripioni, ai joro di debata doi mahiti-hiti ngudumuna. Laus monido nang kamu oroan jelita buru menalu. Somonodo di do kata itu kata, ganu paropuan naik magabe pangului di bawah nabi, somon panguluina tutuhani. Ala ni bawai dulu ni pardi hutana, somo Kristus dulu ni hudiyai. Naik matotong toman porman jala motor, mardonga dame dohot labas niroha. Laho mengadupi parhalang duna. Ai ilu na arga dijul ni debata nang ika jolma. Alani ina manukun maaunay Tuhan na dua, jumur mapanguli Bobby Renando Lubar Raja. Nauru dohang makajongjokot dijul ni debata, do dijul ni huriaon, pabuan naon siya lias ni rohamuna do. Lawa pajongjokkon pardonga saripeon do si jelita buru manaluon. Nauru do makahorong ibana siya nasa roham di bagasa parangin na bagia. Uhut mangaju ibana di hagalion na nang saluhut haurangan na. Jalan nasotupa paulahom mo ibana manang tadikonommu soala sinirang ni hamatian kamu subut. Naulu doau sadi dongani Tuhani maau mangulau saluhut naik. Songoni manang hamon waing oroan jelita buru manalu nilirik ni si Bobby Renando Lubar Rajaon gabi dongas saripena. Naulu do hamu makaholong ibana siya nasa rohamu. Uhut marparangin na bagia pabuat ina halak Kristik kamu. Naulu do hamu mangaju agalion na ibagasan uduk do serek ni roha. Jalan nasutu pasirang hamu so sinirang ni hamatian sugut. Naulu doau saya didongani asini rohat ni Tuhani ma'aulau mangwang sarusnai. Atau masih gehonat tanah siamu pasahaton hatana tu kamu magiti-hiti guar ni beda bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia do au mando napinadum ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata ama kamu disodakon Tuhan debata ama buhina Tuhanmu jala asima rohana bidahamu. Didopak kon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasar hon madame na tu toddi munabi. Amin. Juli 2020 dohot tata si paingot bulumian hamu di bagasanau jalanian hatak di bagasa kamu jupang hamu dumanang tiape di pangilo rohamuna Johannes Sabdi mayat biru padita na masu-masu padita harang bira suatu di dalam padita lampok manumpan si bolon di tanda do di sahab. Iso atas nama siang patalado ang kami pitit nato pasantay ng mga dua Cendramata imang buku puji-pujian. Jadi manang lagi dia pihak muna masuk kedua maninganang manang marutan nah ringkas maha muna roh tugas dari tuanta do sudah dapat muan niat Kristen. Jadi buat kamu mabukor nau mamus pasang apa tuanta pasang kamu mulia.
tangiangnya caroni Tuhan Yesus alia manami na di bano gijang saya pinarbadia maguarmu di bano atungaon somon na di bano gijang leon na Tuhan sadalion manguduan siapari saya sama dosa nami somon panesa nami di dosa di dohan na magdosa Tuhan na kami pagihot tu pangujunan palua manami siyang pangago kay honak puna harajaon dohot na gugoon rodi hasanapon asinirohan itu holong nirohan di debata ama dohot patsaoran nito di purbadia ma namad dongani hamu saluhna amen.
buat anakku dan Pak Main menantu keluarga yang baik berbahagia dan amin. Ulah-ulah na mana lu? Munai perjuru sahali asal luluh damang majong tutu hatta perdengga bangsa si topa nasai sina nadong di portibyon aluluh damang bunga di luluh damang tutu hatta perdengga bangsa aluluh damang mamusi tua mata si tudu sada di bata ama anak doto di Purbadia aluluh damang takas bendamang la sudut ramang mamuse sobaro uhum tuak amat taraja inata sori pada nadiat nalulu adi dia dong adong dahurang lobi dia kapan toron song ni dia ka pakatayo asa totong marningok nasi dasi teluk merdagul-dagul molo tu adong piakan orang nalubi asa tu hatta nama ngapul-apul aluluh damang tu mataraza nadiat nalulu asa sias jul mula-mula sias jul mula topa sobari na maduma, sobari na tinopa di batara tong di nama muka martua hita jorma bay damang manihanya ko ng mula-mula laos po nung labang matuhod ng sopa asa dia kapanggabiyan
lihat nang dia ngak keperhorasan tupahon dia mata lemar tua di bata marhitehon iman nang macalo pasu-pasu pardonga sari peyon anak ni huriai dohot poru ni huriai di silani ya sana boy dok di situ tu di sidonon nabi binua tanu lihat di batupa ubat tiba pasu nah kami mangaliat para lo ni huria do amang padita lo suhut pasahato pasu-pasu baik namang godang lihat ini. Songsoni ma do ruas ni hakabibi naong di tiru katungon ima dinaraw ang mamang dinamaway ulaon namin di bagasat partikyanon sanggit matutu buhaman dihan persolian buhaman dihami akka pangumuan salanido pangulan ni hurian nami nung atong lujahamu jalan nung atong mahuwas salanira janami dinaroma hami mabual multio tung sosadia be non multio no sosok buwas niya ka hamu pangulan ni uri nami do ruas na ba dang nahala ni ulit dang ala ni tuis ido penabuhi terpatu pahami di hamuna pangulan ni uri nami as salani pangulan ni uri nami dinaroma hami dinalao manok hamu pangulan ni uri nami do sudi ruas ni haga pp di natil katungon salanido dia muna bar musit nami dinalao Roma na hami manobba pangulan ni Uria asawang majo godang sobbay Asabay magudang mula-mula dala paduma tugod ang soba. Asa lihat panggabian lihat parhosat di bayan amat tadi bata. Asabay maju so nedok ina tua binua tanu lihat binay mabad pinggap pasu ban magodang lihat jala paduma tu godang pasu-pasu.
selamat jalan. Anak dok parumain dohot hasil untuk burun. Gabi apa gabi? Asal jo godang na hobat tu sih.
juara